Le hi kan nu in electric bulb ka suk var ding a nih a ti a. Hi iem a hang khel khawm hi lo hang en ei ta. Chi te te na hung cover pei ding a nih. Hi a hang khel phawt a. Wire a thun ding ni awm. Holder a a thunna ding hi lighter in a la zuk rawng ngat a nih awm. Hi hi rawng a ta. Holder a hi hang thun a ta. Iengtin am a var ding ti chu kei khawma ka hriet chuong nawh. Ama khawma a hriet chuong nawh. Nakie kan nu hi nitin bazar thunga kuva zara fak fawm zawng a ni a. Amiruokchu hi electric siem khawm a lo thiem hle chu ni awm a hi. Hi video kan hung cover ngat a ni a, a tawp chen lo hang en ei ta. Hi iengtiang chira a var ding am ti khawm chu ama khawma a la hriet chuong nawh hi. Holder a mi, hi hi a hang inbuk zo ṭat ṭut chu an ta hi, wire a na maw hi. Hung en inla hi a fitna khawm iengkhawm a um nawh hi. Hi a bul le a tawp ei ti ang deu khan. Hi hin a tawp a ni chu. Iengkhawm a fitna um chuong nawh hi, hi holder an buk mek a. Iengtin taka var ding am ti hi scientist hai khawma an la sui suok thei naw zing a nih. Dalai te hi bazar fe hung ṭin chara. Hi hi electric tieng pang a ha zuk pu sawk sawk a na. Hi a siem dawk ngei khawm kan beisei a. Ka suong hle a nih kan nu hi. Hi hi ei ti ang deu khan hi a tawpna a ni chu maw. A zuk thaw dan hai te khawm hi a hawi e, electric department a thawk ngai ngai an ta. Hi bazar fe hung ṭin chi. A sawl ka kham khawm ti loin hi wire hai a zuk kei dawk sawk sawk a. Light chu a var ding an hang beisei ta. Scientist hai na khawma scientist. Hi electric bulb siem suoktu ang deuin ka ngai an ta. Hi ka nghak hla tak khawp el. Blade a nih aw. Lo en ro hi blade a electric current a var ding chu. A siemtu nu khawm hin a awi bek bek nawh. Hi ama khawm hin a var am a var naw am thaw phawt ei ti a ti chau a ni a. Amiruokchu a var chun chu chu a vang nei am a nih. Hieng ang hi ei sawt ṭangkai hle ei hang ring a. Tulai lem chu ruo a sur ngawna electric khawm a thi ngun bawk a. Hi hi a var suok pal a ni chun. Mitinin lo en inla, ei sawt ṭangkai ngei ei hang beisei a nih. Hi hi blade in electric wire kha a hang khit a nih. Ṭangkai hle ang a tih hi hi chu inverter khawm ngai lo. I charge khawm ngai lo. I tuin solar hai khawm ngai lo, emergency light khawm ngai lo. Hi hi a bul tieng a fitna khawm ngai lo. Hi hi kan siem dawk vai a ni chun mitinin lo en inla inhlawkpui ngei kan beisei. Tulai chu trek a tla ngun, ruo a sur hrat, electric ei nei mumal nawh. Inverter ei nei khawmin ni khat ma bak a ṭhang ngai nawh. Hi hi ei thaw fuk a ni phawt chun inverter ngai lo khawma hi a dai sawt hle ding a nih ti kha ei lo hang hriet ding. Amiruokchu tu khan minus plus hang intawk tir a. A man chuong si naw che chun iengtin am kar a hung var ding ka ti. Ka ngaituona chu. Khawlai an thawka a siem suok a mani ruok chu. Ina ke le a var pha pha le kan tawn ding chau ni raw se. Chu, kei chu ka ṭi ni, iem a suok ding ka hriet ta naw, iem a thaw ding hi. Ṭitna tak ka nei a ka pang an za ta lo. A thaw, a zuk var ding chuan kei chu ka lo zam hmang ngei ngei ding. Machi hi a hang thlak nawk a tu hin. Hi hi a hang chawk nawk a ni chu ka ti. Iem a suok ding ka hriet ta naw ka zam hmang ding a ni aw. Hi electric a hang suk var el ding chu ka hriet thiem thei hlak naw nih. Electric a suk var thei ni chun chu scientist laia pakhatna sien ka ring. Hi hi chini machi kha a hang chawk a. Hi hin machi a hang chawk ruol a. Hi va hin blade wire ei ti kha maw. A hang fit ding chin chu ka zam hmang hmet ding a ni aw. A lo hla hmet khawma mi lo hre thiem ro. Bulb a zuk fit phawt a ni maw. Kei chu ka ṭi e. Hi ieng ta um ta va ni ka ṭina ruok ring hui ka nei a. A puok ding hi ka ring tlat a. Hei ha. Ka lung an rim e kei chu. Ka sawl a nih. En ro bulb hi a hang fit phawt a nih. Aw, tuhin scientist haiin light an hung suk var ding a na hi ka ṭi a. Kei khawm ṭitna ruok riau ka nei a hi. A hnai deu khawmin ka lak ngam naw nih. Lo puok thut ta si na iem kan chang ding. Hei. Thaw, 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 thaw. Lo puok thut ta sien la iem kan chang. Khawla mi thaw hlak ta ka ti. He, khawla mi thaw hlak ta. Lan ngaituo rawh. Hei, hei, hei. Ka ṭi e kei chu. Hei, hei, hei. Kan ṭi a hi. Kawtkhar tlem ka hawng a lan ta e. Ka ṭi ni e Lalpa. Ka ṭi. Ṭi, ka ṭi, ka ṭi. Kawtkhar te ka kai ta kei chu. Kan nu thil siem ding. Thlarau vawng hmang e. Hei, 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 hei. Tur, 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 tur. Hei, hei, hei. Ka tlana, ka tlana suk vel ta e. Hei, hei, hei. Hei. Ka tlana suk vel ta e. Im kha. Hei, hei, hei. A tawk ta. A tawk ta. Hei ha, hei ha. Ka tlana suk vel ta e. Pakhat a lut ta. Ṭi ding um naw. Tawp ro. Pasal. Im kha var lo a. Hei ha. Hei ha. A var thei ta naw ni kha ti. Hei ha. Hei ha. Kan hlawsam e. Hi kei ka ṭi ta la maw, kawtkhar tieng inthokin ka ṭhung a ni hi. Ka sawl e. Hei ha, kan hlawsam. Ka ṭi dan chu puok ka ti ka ti a maw. Hei ha. Amiruokchu puok khawm a puokna var khawm a var ta naw ni. Ni kan scientist nu chu mi that tawp a ni. Kei chu. Ta ro se, ka sawl. Tlan ka ṭi ta la maw, ka tlan a le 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 ni. Tak tak a chu ka ṭi ni, kan nu thil thaw se saw. Mi that naw saw. A electric a var ding a ni a ti a maw. Ka lawm taluo ni sa san tu lai current a thing un taluo leiin inverter khawm a mi zo ta naw leiin a zuk var thut chun ka ti a. Amiruokchu ka ṭi taluo, ka tlan a, ka tlan le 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 ni. Kawtkhar te te ka ṭhang vel. Hei. A la thaw tum nawk chu hoi a, ka ṭi thaw ta naw ro.